بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. Вай хӀокху чу даийтина долу хаттарш дӀа а доьшуш, болх дӀаболор бу. ТӀаккха хӀара хеттарш гӀазкхийн маттахь яздина ду. Вай эфир нохчийн маттахь ю делахь а, кхунах кхеташ ву-кх ша верг. Дуьххьарлера хаттар иза: каково положение человека, который утверждает, что чеченка может выйти замуж за достойного русского православного парня? Бисмиллах. ХӀара хаттар хӀокху тӀаьхьарчу хенахь чӀогӀа даьржина хӀара, нохчий гӀазкхичуьнга маре яха мегий бохуш, хӀунда ца мегаш ду иза бохуш, оцу гӀазкхаша гӀиттадеш ду хӀара хеттарш. И хаттар гӀаттор бахьана, и цхьаболу оцу керстанахана бохкабелла болу нах бахьана долуш, вай цхьаъш ду, вайна юккъехь цхьа мостагӀалла дац, бусулба дин шуьниг шадерг цхьаъ ду, шадерг а маршоне кхойкхуш ду, вай маьрша бертахь даха дезаш ду бохуш, седай жӀарш улле етташ байракхаш хьала а тоьхна. Иштта и болх лелош царна бохкабелла болчу наха кхолладалойтуш хеттарш ду хӀорш цу керстанех. ХӀинццалц хилла дацара хӀара, нохчичун хӀунда ца мегаш ду гӀазкхичуьнга яха бохуш, шуна ма мега и хӀуъа леладан бохуш долу хӀума. Ткъа и хеттарш, церан уьш мел чӀогӀа кхоллалахь а, цара мел чӀогӀа цунна сагатдахь а, вай динехь доцца а, билггала а жоп ду цу хаттарна: керстагига зуда маре яха мегаш ца хилар. Нохчи хилойла иза, я нохчи йоцург хилойла иза, керста волуш волу стагга, бусулба динехь воцуш волу стагига, и зуда маре яха йиш йолуш дац, церан никахь хуьлуш дац. АллахӀ Дала: «ولا تنكحوا المشركين حتى يؤمنوا». Мушрик нахега зударий ма бахайта, боху АллахӀ субхьанаху ва таӀала. Мушрик нахе зударий ма бахайта. Иза меттехь чекхдаьлла ду. ТӀаккха нагахь санна и хаа хууш, и никахь хуьлуш доций, и яхайта мегаш доций, АллахӀ Дала иза хьарам дина дуй хуушехь, и мегаш ду бохуш цхьаъ валахь, миччахчий бен дац, шена веза а везаш йоцуш елахь мегар ду бохуш къамел деш цхьаъ валахь, иза керстаналла ду. Цу стаго, цу адамо деш дерг керстаналла ду, хӀунда аьлча АллахӀ Дала: «ولا تنكحوا المشركين حتى يؤمنوا», ийман диллалц мушрик нахе зударий ма бахийталаш бохуш долу аятана харц деш хуьлу иза. АллахӀ Дала хӀоттийна долу хьукма Къуръан чохь иза, цунна дуьхьал къамел деш хуьлу иза, тӀаккха вайна ма хаьара Къуръан чуьра аят юхатохар, и Къуръан чуьра аят дуй хууш долуш. ТӀаккха иза керстаналла ду. Иза кхин хӀун гойту хӀумано, и зуда, масалан, оцу керстагига иза маре яхча, и керстага, и цӀийнан да шен оцу зудчунна тӀехь урхалла деш ма ву иза, куьйгалла деш ву иза. «الرجال قوامون على النساء», боьршанах зударшна тӀехӀиттийна ву, боху Дала. ТӀаккха бусулба воцуш волу стагга бусулба зудчунна куьйгалла дан йиш йолуш вац иза. Цуьнан куьйгалла деш вац иза. И бохург хам бац бохург ду цуьнан иза. Бусулба йолуш йолу зуда гӀолехь ю цул а. Цундела бусулба йолу зудчунна куьйгалла хир вац иза. ШолгӀа: если родители требуют следовать традициям или обычаям, которые противоречат религии, и отказ от этого приводит к ухудшению отношений с ними, как мусульманину правильно поступать в такой ситуации? Бисмиллах. Ӏадаташ, хӀора къоман юккъехь шайн Ӏадаташ ду, шайн гӀиллакхаш ду. ТӀаккха Ӏарбошна юккъехь а хилла шайн Ӏадат, шайн гӀиллакх бусулба дин тӀедале а цхьаьна. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам: «بعثت لأتمم مكارم الأخلاق», аьлла цо. Ша Дала ваийтина ву хаза долу гӀиллакхаш кхочушдеш. И бохург хӀун ду? ГӀиллакхаш хилла царна юккъехь, хаза гӀиллакхаш хилла царна юккъехь. И хаза долу, динаца догӀуш долу гӀиллакхаш уьш тӀечӀагӀдеш, уьш кхочушдеш ваийтина ву ша Дала. ТӀаккха Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, вайна ма-хаъара: «وإنك لعلى خلق عظيم», аьлла Дала, уггар доккха гӀиллакх долуш, даккхий гӀиллакх тӀехь ву-кх хьо, аьлла Дала хастийна ву Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. ТӀаккха вай къоман юкъахь хилла долу гӀиллакх, гӀуллакх, Ӏадат, дукхахдерг иза бусалба динаца догӀуш хилла ду, дукхах долу Ӏадат, гӀиллакх, гӀуллакх. ХӀунда аьлча ша бусалбачу наха и дукхах долу гӀиллакх оцу динаца, динера хьаэцна хуьлуш ду иза. Цу дино массо а хӀуманна адам Ӏамош ду. Бусалбачу нахаца муха хила веза, цомгушчуьнца муха хила веза, новкъахь вогӀуш муха хила веза, хиъна Ӏаш муха хила веза, цхьана тоба йолчче, тобанна тӀевахча муха хила веза, нахана юкъаволуш муха хила веза, ша волчохь муха хила веза, шен хьашт кхочушдан воцуш муха хила веза, хьашада веача муха хила веза, шен доьзалца, хӀусамненаца, дененаца муха хила веза, лулахошца муха хила веза, накъосташца муха хила веза. И ша мел долу хӀума вайна ислам дино Ӏамадина ду иза, и гӀиллакх, и жайнаш ду яздина, охьадехкина и гӀиллакхаш дуьйцуш. Цхьаболчу нахана и гӀиллакх бохуш долу хӀума иза динехь доцуш санна хуьлу иза. И гӀиллакх дуккха а шайн яздина жайнаш долуш, вай динехь дуккха а гӀиллакхаш дийцина, охьадехкина ду. Ислам дино санна хаза гӀиллакхаш хьехна цхьа а вац. ТӀаккха оцу ислам динаца догӀуш дацахь нагахь санна бусалбачу нахана юккъахь цхьа гӀиллакх ду, цхьа Ӏадат ду, оцу бусалбачу динаца иза догӀуш дацахьа, и гӀиллакх, и Ӏадат леладан йиш йолуш вац стаг. ТӀаккха хӀокху хаттаргахь ма-хиллара, бусалба динан дуьхьал догӀуш долу гӀиллакх дас-нанас леладе бахахь, масал далийча, хийра зудчун мерветвалар хьалоцу вай. Хийра зудчун мерветвалара, иза Ӏадат ду бохуша, иза Ӏадат хилла дац иза, нохчийн къоман юкъахь и хилла дац и Ӏадат, тӀаьхьа-тӀаьхьа, тӀаьхьара замангахьа юкъадаьккхина хилла ду иза. Хьалхе хилла Ӏадат дац иза. Хийра волуш волу, хийра йолуш йолу зуда хийра волчу стагана мара муха кхета, и муха Ӏадат хир дара, и муха гӀиллакх хир дара. Бусалба дино дихкина хилча, и зудча хийра йолуш йолу зуда юй, оцу зудчух хьакхавалара хьуна бусалба дино дихкина хилча, мичара хир дара и Ӏадат, зудчун мера кхетар? Тахана хуьлу-кх цхьаболу зударий, хьо мера ца кхетча, реза а боцуш, хьуна мера кхета лууш, ва гӀиллакх долуш вацара, и хӀун ду дан бохуш цецбуьйлуш. Иза уггар хьалха хьарам хӀуманах ша ларвалар ду, цул тӀаьхьа зуда ларъяр ду, зудчух хьакхавала мегаш ца хилар. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, Ӏайшас дийцина хьадисехьа, шен дегӀан лаам уггар чӀогӀа, шен дегӀан лаам уггар чӀогӀа ларбечарах вара шуна элча аьлла цо. Шух мила ву цу кепара шайн дегӀан лаам иштта чӀогӀа ларлур болуш? И иштта волушехьа, хӀун аьлла? Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, иза вацара шуна аьлла, и зударшка, цаьрга бусалба дин цаьргара тӀеоьцучу хенахь, церан байӀат къобалдечу хенахь, церан мах къобалбечу хенахьа, зудчаха, Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, куьг зудчаха хьакхаделла дац хьуна аьлла цуьнан хӀусамнанас. Элчан куьг хийра зудчух хьакхаделла дац хьуна иза аьлла. Оццул шен дегӀан дола деш иза хилшехь. Ткъа вайна иза мичара муха мегар дара иза, Пайхамарна, Ӏалайхиссалату вассалам, иза мега а ца хилча, цо иза леладина а ца хилча. Я вай, я гӀиллакхаца, гӀуллакхаца иза догӀуш хилла а ца хилча. Иштта долу гӀиллакх нагахь санна динаца догӀуш доцу цхьа хьарам хӀума долуш долу хӀума, и гӀиллакх хьоьга дас-нанас леладе баха, иза леладар тӀехь дац. Оцу дена-нанна и шиъ кхето хьажа веза, и гӀиллакх ца хилар, иза хаза ца хилар. ТӀаккха вай АллахӀ Дала бохуш долу хӀуманна дуьхьал а догӀуша, дас-нанас бохург хьаэца йиш йолуш дац. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, «لا طاعة لمخلوق في معصية الخالق», аьлла цо. АллахӀана Ӏеса а хуьлуш, АллахӀа кхоьллина долчу хӀуманна муьтӀахь хила йиш яц хьуна аьлла. Да-нана муьтӀахь хилар ваджиб дуй? Ду. Амма АллахӀ Дала цхьа хӀума де бохург, хьан дас-нанас кхин хӀума де бохург, и меттехьа АллахӀ Дала бохуш дерг хьалхадаккха дезаш ву бусулба стаг. Дас-нанас, со сайн ден-нанна муьтӀахь хир ву, со Дала хӀуъа бахахь бохуша, ден-нанна муьтӀахь хилар хьалхадаккха йиш яц цуьнан нагахь санна, АллахӀ бохучун, пайхамар бохучун, Ӏалайхиссалату вассалам, иза дуьхьал догӀуш далахь. Что делать, если человек со временем перестал или почти перестал чувствовать сладость поклонения Богу, стал проще относиться к грехам, и у него ослаб страх перед Аллахом, как оживить сердце? Иза хӀинца хӀора стагана ша цхьа динах кхеттачу хенахьа, шен хила долуш долу хьал хаьа-кх, бусулба дин марзделлачу хенахьа, Ӏамал лаха а лохуш, кхин суннатехь йолу Ӏамал шена муьлха Ӏамал йийр яра те ша, муьлха Ӏамал йовзар яра те шена аьлла, и Ӏамал йора-кх иза доггаха, и дин шена марзделлачу хенахь, и динаха шен чам кхеттачу хенахь, оцу Ӏибадатан, оцу ша еш йолу Ӏамалана чам кхеташ, ша ламаз деш цунах самукъадолуш, Къуръан доьшуш цунах самукъадолуш, масала, хьехаме ладугӀучу хенахьа, иза дагах кхеташ. ТӀаккха и хӀума дӀа хӀунда долуш ду иза? Иза цхьа а шеко йоцуш, вай къинош бахьана дӀадолуш ду иза. Къинош хӀинца адам муха ду аьлча, хӀинца вай лелош йолу телефон санна, телефонна ахь зарядке йиллича, зарядка хьаоьций цо? Оьцу. И зарядкера хьаяьккхина, ахь и зарядкера хьаяьккхина, и лелайча, дӀайолу-кх и зарядка. Цу кеппара адамийн и ийманна хьал долуш, вахьа долуш ду иза. Иза ахьлу сунна вал джамаӀа Ӏакъидат юкъадогӀуш дакъа ду иза, ийманна иза хьал долуш ду, ийманна вахьа долуш ду. Ийман хьала АллахӀна муьтӀахь хиларца долуш ду, ийман вахьа Ӏеса хиларца, къинош летарца долуш ду. И къиноша дукха мел летадо, Ӏамал кӀеззиг хилча муххале а. И Ӏамал кӀеззиг йолуш, къинош дукхох хилча, ийман гӀеллуш ду цу стеган. ТӀаккха. Цундела и оцу Ӏибадат, оцу Ӏамале чам кхетийта, цхьа а шеко йоцучу Ӏибадатангахь соввала хьажа везаш ву стаг. Шен ийман чӀагӀдан, Ӏамалгахь и совваларца бен цунна къиношах ларвала а хьожуш, Ӏибадатангахь, Ӏамалгахь и соввала мел волало, цуьнан ийман талур ду, цунна шен Ӏамалаха чам кхетаболур бу цунна. Шен Ӏамале чам кхетаболур бу цунна. В Чечне некоторые мусульмане держат пост 2 месяца подряд перед Рамаданом, а затем ещё и сам Рамадан, в итоге постятся почти 3 месяца. Дозволено такое длительное соблюдение поста подряд и как лучше поститься перед Рамаданом, чтобы это принесло пользу и не навредило, боху. ХӀара кхаа беттан марханаш кхабар аьлла девзаш ду вай нахана юкъахь. ТӀаккха и мархий бутт, хӀинца оцу мархий баттахь йоккха Ӏамал йой, дукха массо а наха а аьлча санна, бусулба наха цхьа сутара бовлу цу мархий баттахь. Шар чохь цхьазза бен богӀуш бац иза, цу мархий батта чохь сагӀа дала хьожуш, цу мархий батта чохь Къуръан алсам деша хьожуш, цу мархий батта чохь ламазаш алсам дан хьожуш, цу мархий батта чохь дика хӀума совдаккха хьожуш, миска стагана гӀо дан хьожуш, тӀаккха шен дог цӀандан хьожуш, и дика белхашка сихо еш оцу адамана шен хьал хийцалуш хаало-кх оцу цхьана батта чохь, хьал хийцало-кх цу адамийн. ХӀунда? И Ӏамал тӀехь цо само дукхох йо дела. Ӏамал цо дукхох йо дела, цо хьалха аьлларг цу тӀе догӀу иза. Цо Ӏамал ярца, цунна и ийман тало, ткъа ийман тадалц Ӏамал цунна чам кхетаболо, тӀаккха и сутара хуьлу ша деш долчу хӀумангахь. И къаьсттина, алхьамдулиллахӀ, и хӀума дика хӀумане сихо яр, дика хӀума дар, иза дика ду иза. Амма вайна хаа деза, хьо ахь деш долу хӀума, иза нийса дан деза вай. И вай нийса деш дацахь, и вай мел чӀогӀа иза дукха дичи а, и вай мел чӀогӀа доггах дичи а, вай иза кхочуш хуьлуш дац иза. ХӀокху бусулба динехь вахьдиллина шен цхьа низам ду. Оцу низамехь хьо дӀавоьдуш вацахь, хьайна луъу-луъург лелош хьо воьдуш хилча, хьо дӀа ца воду, хьо тилар чу воду, хьо галволу. Я шена моьттуш дерг, хӀара хӀума дика ду, марха кхабар дика ма дуй, ламаз дар дика ма дуй аьлла, нагахь санна суннатехь догӀуш доцуш ахь иза леладича, иза дика хьуна дика хеташ хир ду иза, амма бусулба дине диллича дика ца хуьлу иза. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, хьадисехь, цуьнан хӀусамнаной боцчу баьхкина цхьа кхаа стаго элчан Ӏамалшах лаьцна хаьттина-кх цара. Оцу элчан Ӏамалшах лаьцна хаьттича, тӀаккха и Ӏамал шайга йийцича, цара хӀун аьлла? Иза Делан элча ву, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, иза АллахӀ Дала шен къиношна гечдина ву иза. ТӀаккха вай гӀийла адамаш ду вай, цундела вай Ӏамал совъяккха еза вай, ша цхьамма марханаш кхобур ду аьлла даста а ца доцуш. Вукхо ша охьа а ца хууш ламаз дийр ду аьлла, цхьамма ша охьа а ца хууш малхехь Ӏийр ву ша. Цхьамма ша зударий ялор яц ша аьлла, цхьамма зуда ялор яц ша. Юха хабар пайхамарга, Ӏалайхиссалату вассалам, дӀакхаьчча хенахь, элчано минбар тӀехь хутӀба дина цо хьокъехь, оьгӀаз вахана. Элча оьгӀаз вахара аьлла ду и хабар шега кхаьчча. ХӀун леладо те цу наха, аьлла цо. Цу наха хӀун леладо те? Иштта, иштта бохуш болу. Ша марха кхобур ду, дас дӀа ца до, ша ламаз дийр ду, дӀа а ца волуш, ша малхе хӀоьттина Ӏийр ву бохуш, я ша зуда ялор яц бохуш, цара хӀун леладо те цу наха аьлла, Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ша марха а кхобу шуна, ша дас дӀа дош шуна, ша ламаз до шуна, ша охьа а хуу шуна, ша зударий бала бо шуна аьлла Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, «Ва ман рагӀиба Ӏан суннати фа лайса минни», шен суннатах дӀавирзинарг аьлчи, кхузахь дуьйцуш долу суннат Элчан некъ бу иза. Шен некъара дӀавирзинарг, и бохург ду, хӀинца вуьш некъа дӀабирзина, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, некъара дӀадевлла тхо аьлла, тхайна цхьа кхин некъ хаьржина аьлла, Ӏаш хилла уьш, ца хилла. Дика ойла а ма юй церан, дика хӀума а ма дуй царна дагахь дерг а. Амма Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, суннатехь ма-дарра ца деш, кхин а цхьа совбийла гӀиртина-кх уьш, шайн дагахь шаьш деш дерг дика хӀума. Элча Ӏамал кӀеззиг йичи а цунна тоам болуш ду иза, Делан элча ву, вай я гӀийла адамаш ду, вай я кхин а совдийла деза аьлла, шайгара совдаккха гӀоьртича, и меттехь Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, царна оьгӀаз вахана, шен некъа тӀера дӀаваьлларг, шен некъана реза воцург, иза шех вац хьуна аьлла Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цо гойтург хӀун ду? И Ӏамал нийса хила езаш ю иза. Нийса а йолуша, кӀеззиг йолуш йолу Ӏамал ю хьуна дикох, ахь дукха а еш, нийса йоцуш йолчу Ӏамалла а. Оцу Ӏамалийн ши бехкам бу: Делан дуьхьа хилар, нийса хилар. Делан дуьхьа хилар, нийса хилар. Делан дуьхьа хилар цӀенна АллахӀан дуьхьа яр ду. ШолгӀа дерг, нийса хилар бохуш дерг, суннатехь ма-дарра, суннатехь ма-хиллара иза Ӏамал яр. ТӀаккха хӀара кхаа беттан марханаш цхьана наха кхобуш лелош ма дуй иза, шайна цхьа дика хӀумане са а туьйсуш, ял хиларе са а туьйсуш. Цундела и ахь иштта и кхо бутт кхобуш хилча, и суннат аьлла, и кхо бутт биъна бац вай динехь. Кхаа беттан марханаш кхаьбна Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, аьлла, и суннат ду аьлла, диъна дац иза. Сахьабаша ца леладина иза, Элчано лелийнера кхаа беттан Раджаб, ШаӀбан, Рамадан, и кхо бутт марханаш кхобур бу аьлла. Раджаб баттахь марханаш кхаьбна аьлла ду Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. ТӀаккха со гал ца ваьлла, Ӏайшас дийцина ду моьтту цуьнан цхьа а хӀусамнанас, Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Рамадан бутт боцург цкъа а кхоччуш бутт марханаш кхаьббацара аьлла цо. Буьззина кхоччуш бутт кхаьббацара цо. Цундела Раджаб бутт чохь а хьайн марханаш Ӏамал е. ТӀаккха Шаввалах а денош кхаба хьайна. Амма и хӀинца, и Раджаб дӀа ма болабеллехь, и Рамадан чекхбаллалца, и подряд эр ду-кх вай, кхо бутт марха кхабар, и суннатехь диъна дац. Цундела Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Раджаб баттахь муха кхобуш хилла, Шаввал баттахь муха кхобуш хилла, аьлча ШаӀбан баттахь муха кхобуш хилла хьаьжча, цунна суннатехь ма-дарра цо иза дахь, валлахӀи, цунна иза дукхах ял йолуш ма ду, цо и кхо бутт, цо 10 бутт декъа-декъала марханаш кхаьбчалла а. Суннатехь цо шен Ӏамал дӀа ма нисйинехь. Если во время омовения человек постоянно сомневается, правильно ли он омыл ту или иную часть тела, из-за чего омовение сильно затягивается, как правильно относиться к таким сомнениям и что с этим делать? Васвас иза цамгар ю. Васвас дуй адамана дагауьхуш йолу вон ойланаш, ламаз эцна те, ца эцна те, масо зилина теша, масо ког билира те, куьг дилира те бохуша, и васвас иза цамгар ю. И цамгар шайтӀан гар ю. И цхьаволчун и цамгар оццул чӀогӀа дӀаяхъелла, ламазе дӀа а ца хӀоттавалуш, ламаз эца а ца луш, хьоле ваьлла иза цу хӀуманна тӀехь дӀавахар бахьана долуш. Ткъа оцу шайтӀано и васваса хӀора адамана цхьа шен кеппара еш а ю цо иза. ХӀоран цхьатера хуьлуш яц и васвас. Цхьаволу стагана шайтӀано васвас до, къаьсттина и ламаз эцарра я ламаз дарра, цу тӀехь чӀогӀах кадолуш меттиг ю иза. ХӀунда аьлча цигахь меженаш йилар, тӀаккха цигахь цхьа дагардалар ду, ламаз дечу хенахь диъ ракаӀат хила, кхо ракаӀат хила, ташаххуд дешар, фатихьат дешар, хьалатаӀар, охьатаӀар, цхьа дуккха а меженаш меттах яхар, цхьа болх бу-кх цига беш. Цундела оцу меттехь и галдаккха, и адаман даг вон ойла таса, массанена галдаккха шен хӀуманах кайолуш йолу меттиг ю иза. ТӀаккха къаьсттина и стаг оцу ламаза тӀехь нисвала гӀерташ, и цхьа доггах эца гӀертачу хенахь чӀогӀа васвас до цо. Адаман, хӀора адаме хьаьжжина, масалан, хьо ламаза тӀехь нисвала гӀерташ, хьайн ламаз тада гӀерташ, хьайн Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, ма-эццара суннатехь ламаз эца гӀерташ хьо воллуш волуша, хьо хилча, Хьуна васвас до шайтӀано и меттехь, куьг дилира теша, я ког хьалха билира теша, я бат йилира теша ас. Ламаз эцна ма ваьлла, делахь ши ког билаза бисна моьтту суна сайн бохуш. Юха ламаз дечу хенахьа, тӀаьххьалле ташаххуд деш, салам лучу хенахьа, делахь цхьа фатихьа тӀедеша дезаш вуй те со бохуша, хьо и ламаз нисдан мел гӀерта, цу тӀехь хьо галваккха. А кхечу агӀор, кхечун муха до и васвас аьлча, масалан, молуш волу стагана, къаьркъа молуш стаг ву, дагадогӀу цунна, делахь ма дош дац ас лелош дерг, ма хьашт доцург ду, ма пайда боцуш некъ бора ас дӀакхоьхьуш берг, дита дезара ас хӀара, юхавала везара со кхунах аьлла, цо и ойлаш яйча, оцунна иштта меттехь цунна дага хӀун туьсу, хьо боьха хӀума ю, хьо бехвелла ваьлла ву, ахьа тоба дича, хьан тобанан гӀуллакх хир дац, хьо иштта къаьркъан кад бу хьо, хьо жоьжахате гӀур волуш ву бохуш, иштта и вон хӀумаш, ойла дагнаш, дага туьсу цунна, и вон ойланаш цо. Ткъа меттехь оцу ойланашца царний, и ойланаш дӀа а яьхна, шен дагахь долуш долу, ша ниет дина долуш долу хӀума чекхдаккха дезаш ву иза. Уьзза оцу ламаза тӀехьа а и васвас дӀадаха дезаш ду иза. Кхин дарба цунна даа дац и васвас цо Ӏаддитарца бен. И васвас цо Ӏаддита дезаш ду, шен ийман чӀагӀдахьаш дезаш ву иза. Уггар хьалха АллахӀга доӀа дан дезаш ду цо ша цу хӀуманах ларвар, шайтӀанах ша ларвар доьхуш. ТӀаккха шен ницкъ кхочу кепара ламаз дагахь, аьлча ламаз карахь латтадар, тӀаккха Къуръан дешар, Ӏуьйрин-суьйрин азкараш лардар, и белхаш лардан деза цо, и шен васвасаш дӀадахийта. Если мусульманин приходится на работе делать омовение очень холодной водой и есть риск заболеть, достаточно ли мыть части тела по одному разу, чтобы омовение было действительным? Иза дегӀан ламаз оьцучу хенахь меже йилар, цхьазза-цхьазза меже юьллуш чекхвалар, иза фард ду. Иштта цхьазза-цхьазза ца меже ца йилахь, ламаз хир дац. Амма шозза-кхозза меже йилар, иза суннат ду. Цундела цхьазза-цхьазза цо хи а хьокхуш ламаз эццехь, цуьнан ламаз нийса хир ду, кхочуш хир ду, иншааллахӀ. Если мусульманин читает намаз регулярно, но часто торопится из-за работы или семьи, из-за него намаз получается очень быстрым, где проходит граница между допустимой скоростью и небрежностью в намазе? ХӀара ламаз сихадар бохуш дерг, ламаз дукха сиха цо дой, тем бар доцуш, зӀок еттар санна цуьнан хуьлий, цуьнан ламаз хуьлуш дац. Вон ламаз дар аьлла вуьйцуш хезна-кх вайна, вон ламаз динчун хьадис аьлла. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цхьа стаг маьждиг чу а ваьлла, сиха ламаз дина, хьан тӀевеара иза элчан, Ӏалайхиссалату вассалам. Ахьа ламаз ца дино, вало, ахьа ламаз юха де, элира цуьнга. Юха иштта цхьа сиха ламаз дира цо. И сиха ламаз дича, юха а хьавеача элчано, ахьа ламаз ца дино, ахьа ламаз юха де. Юха иштта дича, пайхамар, Ӏалайхиссалату, я Расулаллах, шен кхин дам ца хаьа, шена хьеха аьлла, цунна элчано хьехха цигахь. Ламаз дар хьехха цо. Элчано цунна хӀун аьлла? Хьо рукуӀе ваханчу хенахь тем беш, тем бар боху ду, сиха ца валар. Хьо рукуӀехь сиха ца валар вахтаьхначу хенахь. РукуӀера хьалавеача тем беш сиха ца валар. Сужуде ваха, сужудехь тем бар, сужудера ваха хиъначу хенахь тем бар. Иштта цигахь хӀинца рукуӀе «Субхьана раббиял аӀла», «Субхьана раббиял Ӏазим» алар. Цигахь Ӏеламнехан къовсам бу, иза лаххара барам, иза кхозза алар ду, ваджиб дерг, я цхьазза алар ду аьлла. ГӀолехь дерг кхозза алар ду лаххара барама, «Субхьана раббиял Ӏазим, Субхьана раббиял Ӏазим, Субхьана раббиял Ӏазим» аьлла, и барам ма ларбар. Амма цигахь даьхкина долу доӀа а, хӀума а деш, и вахвалара иза дика ду иза. Къаьсттина сужуд, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, лай я АллахӀана уггар герга хуьлуш йолу меттиг, иза сужудехь волуш ю шуна, цигахь доӀа дара, АллахӀага доӀа дара, алсам де аша аьлла цо. Иштта и бу ламаз барам. Цул сиха цо иза вахтаьӀначахьа, и соцуш волуш, сиха вахтаӀар царна хьалтаьӀаш, сужуде вахар царна хьалтаьӀаш, цо ламаз деш далахьа, и ламаз цуьнан хир дац. Я Фатихьат цо юккъара кхоччуш деша а ца доьшуш, масалан, цо иза деш далахь, и ламаз хир дац. Вай деш долу ламазан тахана дукха хан ца еза, и жимма вай тем беш иза дичи а. Цундела оцу ламазана шен жиммал само еза. И доцург вай тахана дукха хьолехь, кхин дукха Ӏибадат вай деш дац и ламаз доцург. И ламаз вай нисдеш ца хилча, кхидӀа йолу Ӏамал вай нислур яц. И ламаз оцу каш чу виллинчен дуьххьара хьоьга хоттур долуш дерг ду аьлла Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, И ламаз хьан нийса хиллехь, кхидӀа йолу Ӏамал нийса хир ю хьуна аьлла. Цундела ламазе болх боккха болх бу. КхидӀа мел долу хӀуманал а боккха болх бу ламаз болх. И ламаз ца деш волу стаг керста а хуьлуш, оццул доккха хӀума ду иза. А если человек хочет приучить себя к дополнительным поклонениям, пост, ночной намаз, сунны, но боится быстро перегореть и всё оставить, с чего лучше начинать, чтобы это было устойчиво и без крайностей? ХӀара Пайхамар, алейхиссалату вассалам, «أحب الأعمال إلى الله أدومها وإن قل», аьлла-кх. АллахӀана уггара а дукха езаш йолу Ӏамалш, уьш даим еш ю шуна аьлла, и кӀеззиг елахь а. Хьайн Ӏамал кӀеззиг елахь а, даим деш хӀума далахь, иза АллахӀана дукха дезаш хӀума ду хьуна иза аьлла. Цундела стаго шен дегӀ Ӏамо дезаш ду муьлххачу хӀуманна. Цхьа а шеко йоцуш, хьан дегӀ марзделла хӀума дуй, оцу хьан дегӀо дӀакхоьхьуш ду иза. Наб бен марзделлий иза, цо наб йийр ю хьуна, шен цхьа билггал цхьа хан ю-кх цу дегӀан наб йойтуш ахь цуьнга. Цо и наб йийр ю-кх хьуна муьлхха хӀуманах бахьанаш хӀиттош. ХӀинца хьалагӀотта, юха хьалагӀотта бохуш. ХӀинца а делкъа ламаз хан хилаза ю, 10 минут йисна бохуш. Я ахь и цхьа дукха яам яа марздина-кх и дегӀ, иштта и дукха яам юуш хир ду-кх хьан иза. Я кхин масане ду уьш, ахь марздина долу хӀума дуй оцу дегӀана, иштта цхьа робот санна и режим лоций дӀадодуш ду и дегӀ, цхьа а шеко йоцуш, оцу дегӀа тӀехь къахьоьгуш ца хилча. Аттоне марзделлий иза, цунна хало ца еза. Хало тӀеӀоттаяларх кхоьру иза, хало тӀеӀоттаелча духу и дегӀ. Хьере хуьлу иза. Я цхьа ниӀматехь гуттар а зовкъ хьоьгуш Ӏаш долу адам ма, и цхьа жимма и шегара и паргӀато, зовкъ дӀа ма даьллехь, хьерадолий, ша хӀун дийр ду ца хууш хьоле долу адам. «اخشوشنوا فإن النعمة لا تدوم», аьлла-кх Пайхамар, алейхиссалату вассалам, цхьа шога долчу хӀумане, цхьа оцу зовкъ хьегарге, цхьа жимма шога долчу хӀумане марзлолаш, аьлла цо. ХӀунда аьлча ниӀмат даим лаьтташ дац шуна аьлла. Валлахьи, хӀинца оцу Пайхамар, алейхиссалату вассалам, церан дахар, уьш муха Ӏийна, уьш муха лелла, и цара, и вай дешча, вайна хаьа-кх тахана вай хьоладай ду-кх вай, хьоладай. Вайга хаьттича-м вайл миска а, къе а стаг ца хуьлу, амма оцу Пайхамар, алейхиссалату вассалам, дӀабаьхьна болу некъ, цо хӀара дин хьакхачош хьегна долу къа, хьо цаьрга хьаьжча, вай тахана хӀумма а деш а дац вай, вай я зовкъ хьегар доцург, вай дегӀан там бар доцург, бод баарра, дийшар гӀовттарра, вай самукъа долург дар доцург, кхин цхьа а хӀокху догӀмашна кхин хуьлуш хало яц-кх вайн. Уггар чӀогӀа дегӀан хало хилчи а оцу хьайн хенахь яа хӀума яа лара ца вича, я наб еза цхьа сахьт галдаьллехь, оьгӀаз а уьхуш, могӀанаш а етташ, цу хьоле долу и дегӀ. ТӀаккха АллахӀ Дала тахана дина долу хьайна даккхий ниӀматашна, цунна шукар а деш, и ниӀмат хьайна пайде долчу агӀор хьовзо дезара хӀора стаго. Я шелла а гӀийла миска волу стагига Ӏаж везара. Цундела и дегӀ Ӏамо дезаш ду, ахь Ӏамийначу хӀуманна тӀехь ду иза. Ахь Ӏамалан, Ӏибадатан Ӏамадой иза, цо Ӏамал, Ӏибадат дийр ду хьуна. Пайда боцуш долчу хӀуманах Ӏамадой иза, иштта пайда боцучу хӀуманна тӀехь дӀалелар ду хьуна. Киношка хьежа Ӏамадой, киношка хьоьжуш иштта дӀагӀур ду, мультфильмашка хьоьжуш, мультфильмашка хьоьжур ву хьуна, играшах ловзуш верг играшах ловзур ву хьуна. Иштта ахь дӀа Ӏамадинчу, ахь дӀахецна долу хӀуманна тӀехь дӀадода-кх и дегӀ. ТӀаккха цундела и Ӏибадат хьо хӀинца, делахь, хӀара дош дац ас лелош дерг, ас хӀинца дер ду, дӀахӀоьттина, цхьа инзаре Ӏибадат дийра аьлла, дӀаволо ца веза иза, волалушшехь. Жим-жим, жим-жим и дегӀ хьайн Ӏамадар. Масалан, Къуръан деша хьалаьцча, дийнахьа цхьа патар деша Къуръан доьшу-кх цо, цӀе юьхьанца, цхьана баттахь я цхьана кӀирнах, цул тӀаьхьа ши патар, я хьоле хьаьжжина, и хьайна хала луш доцуш, хьайн кӀордош доцуш хилча, кхоъ доьшу ахь, диъ доьшу ахь, масалан. Я марха кхаба хьожу хьо баттахь, хӀора баттахь кхо марха кхабар. Цхьацца марха кхобуш бутт чекхбале, кхо марха кхобу цо, масалан, марханга марздеш. Я сагӀа дала шен дегӀ Ӏамадо цо, сагӀа луш баттахь 100 рубле делла а, цӀе юьхьанца, я хӀора кӀирнах 100 рубле делла а, и шен дегӀ марздо цо, жим-жим, жим-жим оцу сагӀа даларе. ТӀаккха ламаз дар. Уггар хьалха витр ламаз ца деш дӀа ца вижар, масалан. Ткъа витр ламаз деш валахь, ша буьйсанна самаваьлча, тахӀажжуд дан хьажар, масалан. Иштта Ӏамал е, и Ӏамал кӀеззиг йолчун тӀера дӀа а йолийна, цу тӀехь чӀагӀлуша, цул тӀаьхьа жим-жим тӀе а тухуша, иштта дӀаваха веза, и шен кӀорда ца дайта. Можно ли перехоронить человека с Европы, если цо весет динехь ДегӀасте дӀаволла аьлла? Дакъа ша веллачу меттахь дӀаволла везаш ву. Дакъа ша веллачу меттахь дӀадолла дезаш ду. Нагахь санна цхьа доккха маслахьат цигахь далахь, и дакъа кхечу метте дӀадахьара, тӀаккха дӀагӀур ду иза. Я оцу кешнашкара хьаладоккхур ду, я цхьа сийсаздийр ду иза, я оцунах цхьа мах болуш латто дезаш ду иза. Иштта цхьа бахьанаш далахьа, тӀаккха дӀагӀур ду иза. Вуьшта дакъа ша веллачохьа дӀаволла везаш ву стаг. Вайн нехан цхьа тамашийна кхетам бу иза. Къанвелла валла валлалца, цхьа ког каш баххалца, Европе Ӏа а Ӏай, цул тӀаьхьа веллачу хенахьа и дакъа оцу керстанахана юккъе дӀадолла ца лаьара суна бохуш. Хьо валлалц цу керстанахана юккъе Ӏа ма Ӏийний хьо, и хьан дакъа царна юккъе цул тӀаьхьа доьлча, ца доьлча, кхин башхалла яц цига. Ас бохург ду, цхьа цигара дӀавала йиш йолуш, вахава йиш йолчун бохург ду-кх сан иза. ХӀума кхаллар ду кхара бохург, марха лоцуш фаджр дина я и далле хӀума кхалла мегар ду, марха лоцуш иштта и груз ю-кх кхара тухуш вовшийн бехк ца билла. ХӀума муха кхолла фаджр ламаз хан хиллачул тӀаьхьа, Ӏуьйра ламаз хан хиллачул тӀаьхьа, яа ма яахь, марха хир ма дац. Ӏуьйра ламаз хан хиллалц бен хӀума кхалла йиш йолуш дац. Ӏуьйра ламаз хан хиллачул тӀаьхьа, хан хиллачул тӀаьхьа яа ма яахьа, марха хир дац иза. «كلوا واشربوا حتى يتبين الخيط الأبيض من الخيط الأسود من الفجر. كلوا واشربوا حتى يتبين لكم», дара бохуш ву цигахь. «كلوا واشربوا حتى يتبين لكم الخيط الأبيض من الخيط الأسود من الفجر». Яа, мала а мала, и цӀе кӀай тай, Ӏаьржа тайнах хьакъасталц бохуш дерг, сатасар, и ламаз хан хилар, фаджр гучуялар ду иза. Ӏуьйрина йолуш йолу. И хиллалц бен, делахь гӀолехь дерг и хилле сацар ду, сацар. Ӏуьйра ламаз молла кхайкха волла валлалц ца Ӏаш. Ассаламу Ӏалайкум. Вежаршна юккъахь цхьа къовсам баьллера бу Чимаев лаьцна. Иза кадыровцаш юккъахь лелаш ву. Амма цхьаболчара олу, цо билггал керстаналла ца дина, тӀаккха цунна даг чохь хӀун ду ца хаьа, быть может, и царна реза воцуш лела. Лела везан дела лелаш ву олу. Цунах лаьцна жоп лур дацара боху. Валлахь, вайгахь бакъдерг дийцича, Чимаев кадыровгӀарца хӀунда лела бохуш дийца хьал-м ду. Чимаев вуьйцучул вайн вежаршна юкъахь и цунах къийсамаш бечул, делахь, вай хӀун дийр дара теша, вай хьолан? Чимаев-м шен цхьа некъ дӀакхоьхьуш вара. Вай хьолан хӀун дийр дара теша аьлла. Вайга хӀун далур дара те аьлла. Иштта цу хӀуманна тӀехь хуьлуш балахьара и вай къовсам, и вай хабар юкъадиллар. Чимаев кадыровц вуй, ваций, суна ца иза кадыровц вацахь, кхин мила хила веза те кадыровц? Лела веза дела лелаш ву бохург ду. ХӀун дина лела везаш вара иза? ХӀун несал вахана вара иза церан, я церан стаг вийна чӀиран, я юьхьӀаьржа хӀоьттина лелаш вара иза? Цхьаллиг цхьа лела везаш вац. Чимаев тахана хьох-сох летар вара, летар вара, етта а мегара, может. Амма стаг чӀогӀа леташ хилча, я цхьа нахана етташ хилча, иза къонахалла яц иза, я доьналла дац иза. Милла а хилча а, адамашна бес-бесар ду. Хьуна нагахь санна цхьана адамо еттахь, иза бакъ ву, хьо харц ву боху ма дац иза. Хьуна-м, масалан, цхьана керста стаго еттар ю чӀогӀа леташ волчо, хьуна лата ца хаахь. Наха дуста-м дуста иштта, цо ваха отур вара иза. Цуьнан юьхь дуьхьал алахь бохуш хийла оцу цхьа Чимаевн кхечарна, оцу спортсменашна цхьа хӀума аьлча, царна инкарло йича, царна юьхь дуьхьал алахь иза бохуш. Шегахь йолуш йолу и лай амал массаьргахь ю моьтту-кх иза. И олучо-м, и юьхь дуьхьал, кхечу юьхь дуьхьал эр ду иза. Еттахь, еттар ю цо, масалан. Цо йиттича, стаг, делахь суна йитти аьлла, дохко а ваьлла, ша аьллачун къинтӀера валалахь бохуш, я сан ойла хийцаелла хьуна бохуш, дӀахӀуттур ву иза. И цхьа, ца хаьа суна, цхьа лай амалш яц уьш, чӀогӀа дика яц уьш дагийгахь йолу. Чимаев мила ву, масалан, я вийца, инцарар, чу яз ца йинехьара, оцу эфире хьахо а, вийца а стаг вац иза. И стаг валахьара, и цхьа жимма доьналла долуш стаг валахьара, Делан мостагӀашна, зуламхошна буй хууш, оцу дуьнен тӀехь буй хууш, нахчийн къоман тӀехь шайн хирг хьадеш оцу тӀашар чохь болчу нахана улле ваха даго вуьтур вацара иза. Цундела Чимаевна а, Чимаевгара санна болчарна а царна цхьа а кепара бехказло яц царна. Цхьаммо дас бертаза лелойтуш бац уьш. Вот уьш къонахой балахьара, уьш къонахаллах хьаса цаьргахь хиллехьара дарий, Кадыровна тӀе а ца воьдуш, Ӏийча ваьлла вара иза. ТӀаккха цхьана Европе цхьана гражданство йолуш, кхин ерг йолуш, и хӀун хьашт вара царна тӀе а вахана, церан наьнка а хилла, цуьнан берашна, цаьрга дан дӀасаттавойтуш, хьасаттавойтуш лела. Делахь, цундела иштта хьал ду-кх вайгахь. Чимаев, Кадыров цу те вац теша бохуш вай долу дела. Хьайн брат вай улле ваккха, Кадыровца вацахь тӀаккха. И цунна тӀевуьттуш волчуьнга боху аса иза. Продолжу. Бо, если отвезли в Украину, если отвезли в Украину под реальным сильным пыткам и даже его бросили, говорили, что он умер от пыток, но он не умер и отправили, он погиб там, но он всегда делал намаз. Он до последнего бился, чтобы не умереть там, но погиб. Первый вопрос: есть ли оправдание ему и можно ли давать садака ему? Я надеюсь от души, что он оправдание, что есть оправдание ему и таким. Ну что скажешь, скажем, брат? ХӀинца ахь хьадуьйцуш долу хьал долуш иза хиллехь, нагахь санна бакъала нуьцкъала етта а йиттина, нуьцкъала иза Украине вигнехь, мичча вигнехь а, и санна волу стагана бехказло хир ю, нагахь санна билггала и оцу бехказло хуьлуш болчу нахана юккъехь иза хиллехь. Нуьцкъала бохуш долу хӀуманна юккъе иза вогӀуш валахь. Иштта стагана бехказло хир ю, иншаллахӀ. ТӀаккха иза цхьаъ валахь, хӀинца хилла иза далахь, ахьа хӀокху вай оцу нийсо обратный связь яц цу тӀе язйича дика хир дара, Алик аьлларг вуй, Алик. Фамилия ца йоьшу аса хьан, фамилия лахь. И мила ву, и истори юй, хӀокху Путин пигӀатинча, хӀокху тӀаьхьарчу хенахь къаьсттина чӀогӀа дукха бу уьш, хӀинца карош бац чу кхиссина. И цхьа жима кӀант, молодой кӀант ву-кх иза, жима стаг, Дени бохуш волу. Иза иштта новкъахь вогӀуш, машен страховка яц аьлла дӀа а вигина. Пытать вина, цуьнга и контракт язъяйтина, дӀа а хьажвина. Цигахь а лаза а вина, ког баьккхина, виссина хилла, уллехь волчо ваха кхоьссина, уллениг дӀа а вахана. Иштта цигахь вийна-кх и кӀант. ХӀокху Делан мостагӀаша иштта хӀаллакбеш бу-кх и кегий нах. Шайнаш цига гӀуш бац уьш, уьш цига баха борша а нах бац, муфтийн тӀера дуьйна уьш хьалаьцча. ДӀа а бахана, коча автоматаш диссина ду, гуманитарный помощь хьош баханчохь видеош-м йогӀу кхара, кхин хӀума дан нах-м бац уьш. Цхьа а вала-м ца велли кхеран оцу кхаа-диъ шар чохь. Масийтта доьзалш бу кхеран, кхоъ, виъ, пхиъ цхьаьна волуш. Цхьаъ вели-кх аьлла, хьенех цхьаъ вели, цхьаъ дӀавели-кх цигахь аьлла. Бист хила нахана юккъе дош ала а цхьа жимма шайна меттиг баккхархьама а. Ну, кху чохь дийца оьшуш дац хьуна иза, ас ма-аллара, оцу чу язъехьа аьтту балахь. Ассаламу алейкум. Если время утренней молитвы в 6:45, а я встаю в 7:00, когда нужно будить детей в школу, хотя я и просыпаюсь, когда разница во времени больше получалось, было, вставала бы к намазу сразу, будет ли это считаться признаком лицемерия? Ва алейкум салам ва рахматуллах. Да, признак лицемерия хир яц иза, иншаллах. Ламаза, масалан, 6:45 хан хуьлуш ю, 7 хьалагӀаьттинера аьлла. Ӏуьйра ламазан 15-20 минут. Иштта цхьа йоккха ролик ратеш ца хуьлу, цхьа именно сатосучу хенахь уже цхьа силле йолучу хенахь самаваьлла вацахь. Так, ассаламу Ӏалайкум. Вежарий, бакъ дуй къематдийнахь йиша сан вешин къинош шега хьаэцна дӀахьур ду бохург? Бух буй цуьнан? Бух бац цуьнан. Адамийн къинош цхьаммо стаго дӀахьур долуш дац. وما تزر وازرة وزر أخرى. Кхечо, цхьамма кхечийн къа дӀахьур дац, бо Дала. ХӀораммо шен къиношна жоп лур ду, йишо шечарах, вешо шечарах, дас-нанас, доьзалс. Цундела иза бух болуш хӀума дац иза, йишо шега хьало аьлла дӀахьур ду бохуш долу хӀума. Валлаху аӀлам. ТӀаккха кху тӀехь дӀадерзойту хӀара вежарий, АллахӀ реза хила ладогӀарна, АллахӀ Дала шен дуьхьа дойла вай лелош дерг а. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.